my name's Lydia Prieg, and I'm head of economics at a British think tank called the New Economics Foundation. And we have various programs of work into various aspects of economic, social and environmental policy. And obviously, I'm here today to talk about what I'm calling stakeholder banks, but there are lots of other names for it, so social banks or public purpose banking and financial institutions. How I came into this is my institution quite a few years ago now. We conducted a survey of banking systems in about 60 odd different countries. We wanted to understand the different types of institutions that were out there, what their pros and cons were, lessons that we could learn, etc. And we identified 4 different types of alternative financial institutions to traditional commercial banks. And those were cooperative banks, which are banks which are owned by their members, as opposed to in traditional commercial banks where they're owned privately, for example, on the stock market by people who could be on the other side of the world. Credit unions, which are a type of cooperative bank but a non-profit, and they're where their members or their customers are typically, they typically share a very close bond. So for example, they could be within a certain geographical area that's quite limited, or they could be within a certain profession. There are also savings banks, which whilst they often have been started using public money, they're not publicly owned. The banks are essentially unowned, or they own themselves. So no one has a right to the money, but they work in the public interest. And then finally, community development finance institutions, or CDFIs. Now, there are lots of different types of institutions and ownership structures that fit within this category, but they all have the goal of targeting a typically underserved market or group of people. And the institutions are obviously diverse and different and have different pros and cons, but they have a single overarching objective of maximizing value for more than just shareholders. So they seek to be financially sustainable, of course, but they often have other social goals. So we say that they like to maximize stakeholder value because they're also interested in maximizing value for their customers and their local community. So we call them stakeholder banks. The first thing I would say is their degree of prevalence varies quite a lot across countries. So I've just shown examples from Germany, France, and the UK here. You can see the UK is very undiverse. We've got a very sort of monolithic banking sector, whereas in other countries like Germany, you've got these privately owned cooperatives, etc., credit unions, but you've also got these savings banks, which are these state finance institutions, although, like I say, they were started with public funds, but they're not the state doesn't actually have recourse over those assets. And similarly, with regards to the different degrees of scale that they operate over, there's a big range of how diverse banking sectors around the world are. So once again, the UK has lots and lots of national banks and very few banks with like a small local focus, whereas in other countries, in Germany, you go to the other way around, and the majority of banks actually have a local focus or a regional focus rather than a national focus. And often the degree of scale that the bank operates on is just as important as its setup and its ownership structure, although obviously the two are very closely related. So what are the main differences between these institutions and traditional commercial banks? So first of all, where they are owned by somebody, they're owned in a more democratic way. So on a basis of a one member, one vote perspective, as opposed to a $1, one vote perspective, which you would get with commercial banks. And they typically maximize, as we've said, customer value or community value rather than profits. And that manifests itself in various ways, which we'll explore. In general, they're more interested in traditional sort of vanilla, boring, basic banking, as opposed to the more exotic banking that, for example, led to the financial crisis in 2008. So they, in good times, demonstrate lower returns than the big commercial banks, but those returns tend to be more stable over the course of crises, and I'll show you some graphs to show that later. They typically have a longer term business perspective, so they're not dominated by the quarterly reporting cycle that we see in the big capital markets. So they're often better when it comes to like longer term lending to SMEs, for example. They naturally tend to hold higher levels of capital, which is like money being held aside in case things go wrong. They're naturally, on average, not in all cases, more prudent institutions, and we saw this in the run up to the crisis.
And they work because of that, and because they have often social mandates as well as just financial stability ones. Many of them were actually able to increase lending during the 2008 financial crisis, when other parts of the banking sector were in crisis and were having to constrict lending. And that actually helped support economies that had these more diversified banking sectors throughout that crisis. And finally, they've got a closer proximity to local people, particularly if they're operating on a very local scale and their needs, which is good for local economic development in various ways. So there's studies that show that they help prevent capital drain to a few big economic centres. They often offer better rates, so on deposits and loans, etc., for their customers. They're better for things like financial inclusion, so getting money to people and businesses that wouldn't otherwise be able to access traditional banking. And they're good with regards to a physical presence. So there are lots of issues with physical bank branches being shut down by commercial banks, and some communities not having those anymore, which, if you're a small business, is still a big deal despite the rise of internet banking. And also if you're, say, for example, an older person who's maybe less happy with internet banking or less confident with it, or if you're somebody who has struggled with things financially and you need more personal interaction with your bank, this closing down of bank branches is a big problem, and these banks perform better in that area. So just a few graphs just to back up. At the end, I'll give you some references to some reports that you can go away and read about this in more detail, but just a few bits of data just to back up some of the stuff I've just said. So this is looking at a measure of returns in amongst German banks, so comparing large commercial banks with their savings bank sector. And you can see, during good times, they produce much lower returns than the big commercial banks, but those returns were much steadier, including throughout the financial crisis. This is looking at amount of capital held, excess capital held. So once again, this is money kept aside in case of a rainy day, in case assets get devalued, etc. And that you can see in the run up to the crisis, the cantonal banks, which is in Switzerland, are their savings banks compared to their large commercial banks, naturally held much more capital aside. And the reason why the commercial banks overtake them during the crisis is actually due to state bailouts. They're much more focused on things like local business lending in the local communities. So this is just a table that compares cooperative banks, in this case, their share of the total loans market compared to their share of the SME loans market, which are small and medium-sized enterprises. And you can see that they punch strongly above their weight in most countries. This is just a few select countries that I've shown here, but they punch above their weight, and they prioritize their balance sheet towards things like lending to businesses rather than, say, investment in the international capital markets or investment in property, things like that. This is, as I was talking about, demonstrating how banks during the crisis, some of these stakeholder banks were able to increase lending to people when other banks, the traditional big commercial banks, their lending collapsed. So this is once again looking at Germany, and it's comparing big commercial banks, which is the blue line, with local cooperative banks, which is the green line, and Sparkassen, which are these public savings banks, which is the red line. And you can see that the stakeholder banks increased their lending whilst the commercial banks obviously were in crisis. However, there certainly are real challenges that these institutions face. The biggest one is definitely economies of scale. If you have small financial institutions, it's very, very difficult to compete with the larger institutions. And in some cases, there are huge barriers to entry for the market. So for example, to access the payment systems, which is just the systems that enable money to be transferred around the economy, which is obviously a really core function of a bank, you need to have an enormous amount of IT infrastructure before governments, that you have to demonstrate to governments before they'll let you interact with the payment systems. And that's a very, very difficult challenge for smaller institutions. But there are lots of other examples that we could go into. How these stakeholder banks seem to have met those challenges tends to be through collaboration and setting up central institutions for a whole network. So you have a network of little autonomous, say, cooperative banks or public savings banks, and they set up a central institution that accesses some of these big
expensive processes, whether that's accessing the payment systems or issuing bonds for the capital markets, or advising on regulatory and legal issues, or setting up like ATM networks. So meaning that someone who goes to their local cooperative on one part of the country can bank a check that they've received from a local cooperative on the other side of the country, etc. All of that. You basically need central institutions to do that well. And I've yet to come across an example of stakeholder banks that have worked really well without these central institutions. Raising capital is obviously a huge challenge because they can't access the capital markets the way regular banks can. And that means, okay, it's great for countries like Germany or Switzerland that already have these very established sectors. But if you're somewhere like the UK and you're trying to grow up this sector for almost from scratch, that takes a very long time because it takes a long time to build up this capital. There's also an issue with public awareness when you're doing that, because obviously people don't want to put their money in an institution, a banking institution they've never heard of, even if there's state deposit guarantee schemes. And once again, that's something that centralized networks can help with. There's issues with one-size-fits-all regulation. So regulators once again, particularly in these countries where you're trying to build it up, they don't really think about these institutions. And so the regulations have been designed specifically for big commercial banks, and it can often not work very well for these smaller, different institutions that have different focuses and use their balance sheets differently. So that's a big issue. And in times in the past, although post the financial crisis, this has been a lot less of an issue because people have recognized the values of these institutions after the financial crisis. But certainly before, there was enormous pressure for these institutions, like political pressure and public pressure for these institutions to start to match the returns and to have the structures of big commercial banks. They were viewed as being very inefficient, outdated, old-fashioned institutions. So the UK actually used to have a much bigger cooperative sector that was dismantled in the 1990s because of these pressures. So it's less of an issue now, post-crisis, but it's definitely something good to be aware of because it could re-emerge in the future. And there are big challenges with staying local. Once you start to get successful, you can try to grow and expand out of your area, and then you A, start to become maybe less of a stakeholder bank, but B, can start getting involved in activities that you don't potentially understand and get into trouble. So that's been an issue as well. And finally, diversity within the sector itself can be a challenge, because if you've got lots of these different types of institutions with different needs and different challenges, and you're trying to lobby government, for example, or lobby regulators, having a wide variety of disparate voices calling for different things can be quite confusing, and it's important to be able to find those synergies and be able to call together on with a collective voice for the few key things that work for you, for all the different types of institutions, rather than being really segregated. And I should also add that stakeholder banks aren't perfect. So on average, they have greatly outperformed, particularly during the financial crisis, the traditional institutions, but some did get into trouble. Where they did, it was typically these big central institutions, because they often access that, like, their whole purpose often is to access some of the capital markets, etc., and get involved in that sort of thing. So naturally, they were more involved in that, but also in cases they definitely felt pressures to be getting involved in things that they shouldn't. So, for example, in the US credit unions sector, which actually needed a massive state bailout, they had competing central institutions. So instead of there just being one that served everybody, there were lots of different ones, and they had to compete for the little local credit union's business. And so they competed by, like, trying to offer greater rates of return, etc., which is not typically how these central institutions should operate, and they got into all sorts of trouble and needed a massive state bailout. Similarly, separation of executive and supervisory boards can be really important, particularly if we're talking about these like public interest banks that have any kind of political representation on their board. And we saw things going wrong in the Spanish saving banks, the Spanish cajas, where that wasn't followed. And where there is political representation on the board to try to just steer a bank's strategic direction, it generally seems to help if there's cross-party political representation as opposed to just from one party. So, and that was seen in the different German examples of the Sparkassen versus the Landesbanken, which both types of public savings banks in Germany that took different approaches on that and had very different experiences.
And finally, there are dangers with diluting the ownership model to raise capital. So there are things called semi-cooperatives, which are sort of cooperatively owned, but they also, issue traditional equity to try to raise additional funds. And obviously that dilutes, that's a way of getting capital, but it dilutes what you're trying to achieve. And I would finally add, just as a small note, some of the examples that are given of the stakeholder banks that have failed aren't actually good examples. So, for example, the UK Cooperative Bank, which got into enormous trouble, wasn't actually a cooperative bank. That was just in its name, but there was nothing cooperative about its ownership structure or nothing local about how it operated. So some examples of these institutions failing are red herrings. But yes, there are many advantages, like I've run through. But I've probably talked enough for now, so I just wanted to leave you with, in case anybody's interested to read more, these are a couple reports that my institution have written that are kind of introductory reports to the sorts of, to these institutions and the sorts of pros and cons I've discussed. One of them might look a bit random, because this one about the British Business Bank, but it actually, because obviously that's more about public development banks, which is a different situation, but it does talk about a lot of the governance issues that I briefly mentioned. So if you're interested in the governance issues, that's a good report to read. I will stop sharing for now and pass on to questions or further presentations. Thank you. I just put up one slide to bridge over from the English. Afsakið, ég skipti yfir ensku, mér fannst hérna ég verða að tengja við enska erindið og þakka Lydiu kærlega fyrir hennar yfirlit. Ég var bara með eitt kvót, sjáu þið glærurnar mínu núna, eða það ekki komið? Já. Og ég ákvað að tala þetta frekar út frá texta, en ég var með eitt kvót á ensku til að tengja á milli, og það frá Keynes gamla, sem að fjallar í raun og veru hvað bankastarfsemi í grunninn til þess að jafna munin á milli debit og kredit eða innstæða útlána, eigna og skulda, og ef að þetta allt inn í einu kerfi, ef við búum á lítilli eyju eða kerfi sem einn banki eða tveir bankar sem eru í eigu okkar eða þó það séu þrír, að ef að þetta eitt lokað kerfi, að þá bara peningar færast á milli hluta innan bankans, og þá lendir banki aldrei í vandræðum. Hann getur alltaf séð til þess að það sé flutt á milli viðskiptavinina, og hann þarf bara að passa upp á að þær flytist inn á bankareikninga hjá hverjum og einum. Og það þarf að sjá til þess að viðskiptavinir hagi sér allir vel og nýti hagnaðinn sem þeir fá frá hver öðrum, þannig að það komi viðskiptavinunum öllum til góða, þar að segja samfélaginu, ef við viljum kalla það þannig. Þannig að þetta nú hin gamla hugmynd frá því fyrir 80 árum eða 100 árum hvernig almennilegt og gott bankakerfi á að virka. Nú, það var kallað til þessara fundar með því að vísa aðeins í að við eigum núna bankakerfið að stórum hluta eftir bankahrunið síðasta, og hvernig lentum við í þessari aðstöðu, af hverju erum við hér? Það einfaldlega vegna þess að hér voru einkavæddir bankar og þeir fóru út í það að stækka til þess að auka hagnað fyrir hluthafa, og þeir bjuggu til peningana með útlánunum. Það var ekki hægt að búa til bankakerfi á Íslandi sem var 10-12 sinnum landsframleiðslan af því Íslendingar væru svo duglegir að spara pening og voru að lána öðrum, heldur var það vegna þess að peningaprentunin á sér stað í bankakerfinu en ekki hjá ríkinu eða seðlabankanum eins og svona hefðbundnar kenningar fela í sér. Svo hrundi kerfið og við eigum það núna að 2/3 og við erum búin að fá tilbaka kostnað ríkisins af því að hafa þurft að bjarga kerfinu síðast með því að fá arðgreiðslur út úr bönkunum
meðal annars vegna þess að eignirnar þeirra voru verðmetnar lágar í byrjun og þá kom hagnaður út úr bönkunum við það að eignirnar voru metnar á hærra verði. Það er að segja hagnaðurinn kom ekki frá rekstrinum, heldur af því að það tókst ekki að selja nýju bankana einhverjum fjárfestum að þá fékk samfélagið allt arðinn af því að eignirnar voru í raun og veru meira virði en menn töldu í miðri krísunni. Nú síðan hefur búið að vera að reyna að selja þessa banka í þessi 10 árrúmu en ekkert gengi sérlega vel og reyndar ekkert gengi vel neins þar í heiminum. En það er búið að vera lagaheimild til að selja banka úr ríkiseigu í fjárlögum reglulega. Það er hins vegar var sett laga umgjörð hvernig þetta gera það 2012, þannig að til þess að bankakerfi hér sem aftur var komið á ríkisins yrði ekki eins og bankakerfi sem var til fyrir síðustu einkavæðingum, þar sem að ríkisstjórnir voru að skipa bankastjóra og bankastjórnendur og skipta sér að þá var búin til stofnun Bankans Íslands sem heldur pólitíkinni frá. Þannig að það hefur gengið bara ágætlega rekstur á bönkum í eigu ríkisins. Samkeppniseftirlitið leyfði ekki að sameina þessa 2 ríkisbanka, þannig að ríkið hefur þurft að eiga 2 banka sem í keppni við þann þriðja sem frekar nýlega komin á markað. Nú og það notað sem ein af röksemdunum fyrir því að nú sé komin tíminn til að selja, að hinn þriðji banki, sá eini sem skráður á markaði, búinn að hækka svo í verði og þess vegna sé góður tímapunktur til að selja. Þetta gerist á sama tíma og það byrjar hér heimsfaraldur út allan heim. Og þá þarf aftur að fara að prenta peninga á fullu, en núna það ríkissjóðir sem að búa til peningana til þess að bjarga efnahagskerfi heimsins. Þannig að við erum í allt annars konar stöðu nema að það verið að koma peningunum út í gegnum náttúrulega bankakerfið. Það víða heim ríkið sjóðirnir að styðja lánin, hvetja bankana til að lána meira. En við hér erum í þeirri stöðu að bankarnir eru í okkar eigu, þannig að maður gæti sagt á vissan hátt að þessir 2 bankar sem í eigu okkar allar séu í raun og veru einhvers konar tegund af samfélagsbanka sem reyndar þekkist ekki á mörgum stöðum í heiminum, en arðurinn, hagnaðurinn af rekstri þessara 2 banka rennur til samfélagsins alls. Við erum síðan með sparisjóðakerfið, það voru hérna einhverjir 12, 13, 14 sparisjóðir fyrir hrun, eftir hrun voru þeir komin niður í 8, þeim fækkaði enn meira, núna eru 4 sparisjóðir til á Íslandi. En þeir eru það bil 1% af bankakerfinu, stærðin á þeim. Og svo erum við með 1 banka enn hverju sem ekki í viðskiptabankastarfsemi. Þannig í raun og veru getum við sagt að sparisjóðakerfi sé mjög tæplega samfélagsbankastarfsemi. Það í lögunum núna krafa að þeir setji 5% af hagnaðinum sínum hið minnsta til samfélagslegra verkefna. Þannig þeir mega í raun og veru láta stofnfjáreigendur eða eigendur bankans fá 95% af hagnaðinum. Þeir þurfa bara að setja 5% í stuðning við samfélagið. Þar að auki eru lögin hér þannig að þeir verða að vera staðbundnir. Þannig það ekki hægt að hafa sparisjóð fyrir allt landið. Þannig að ég held að það ekki endilega samþykkt að kalla banka sem eru á samkeppnismarkaði í eigu ríkisins samfélagsbanka, en ég bara benda á út frá þessari ágætu yfirferð sem Lydia var með hvernig bankakerfi víða heim eru samsett af mismunandi bönkum, að þá eru við með mjög einsleitt kerfi sem eru bara hlutafélagabankar, 3 álíka stórir, en voru það allan við byrjun. Núna höfum við hins vegar séð það gerast að sá eini sem á markaði og að skila hagnaði til hluthafanna, að hann sá eini sem hefur ekki verið að vaxa í útlánum. Þannig að hann
sá banki að ekki að þjóna samfélaginu fyllilega, getur maður sagt, þar sem hann ekki að lána út í samfélagið með peninga, heldur í aðhaldi, í meðrun, að minnka sig til þess að geta borgað hluta af eiginfénu til hluthafanna. Í síðasta uppgjöri frá honum kom í ljós að þeir ætluðu að borga 150% af hagnaði síðasta árs í arðgreiðslur. Hvernig það hægt? Venjulegir bankar í Skandinavíu greiða kannski hámark helming af hagnaðinum sínum til hluthafa í arð, halda eftir það bil helmingi til þess að byggja upp starfsemina. En með því að minnka útlánin, draga bankan saman, vera með umfram eiginfé, umfram kröfurnar sem hafa síðan þar að ekki út af faraldrinu verið lækkaðar, að þá þetta að borga til hluthafanna hluta af eiginfénu. Þannig að með því að minnka bankan hægt að auka hagnað eigendana, en það ekki sérlega samfélagslega stuðningsleg starfsemi ef við segjum alla bankana myndu gera þetta, þá myndi ríkið þurfa einhvern veginn að koma til hjálpar til að veita lán eins og við reyndar sjáum vera að gerast núna í faraldrinum. En þetta svona tvistið að snúningur ná þessari skringilegu aðstöðu sem við erum í, að allt breytist við fjármálahrunið, eignast aftur, og allt breytist síðan við COVID núna og ríkissjóðir eru farnir að prenta pening. Seðlabankur allan heim segja að ríkissjóðum hafa engar áhyggjur af því að vera að auka peningamagnið, og ríki eins og Bretland eru farin að stofna þróunarbanka, mörg önnur ríki hafa átt þróunarbanka sem eru að fara að koma núna meira inn í það starf að styðja við efnahagslífið, og þetta byggir allt á því að bregðast við faraldrinum. En á þeim tímapunkti ákveðum við að fara nú aftur í gang með að selja annan af þessum ríkisbönkum sem var búið að setja í stopp í upphafi faraldursins, og það var í raun og veru hvarflaði ekki að mér þegar ég skrifaði þessa skýrslu fyrir Öldu svona þær stofnanarlegu breytingar sem þurfti að verða hérlendis og lagabreytingar til þess að væri hægt að stofna samfélagsbanka. Ég vann í því fyrir Öldu á síðasta ári og skýrslan var tilbúin í byrjun desember, og þá taldi ég að það væri ekki verið að fara að selja ríkisbankana fyrir að faraldrinum væri lokið, en síðan örfáum vikum eftir að skýrslan var tilbúin þá farið í gang með einkavæðinguna á fullt, með miklu hraði rétt fyrir jól og lokið í afgreiðslu Alþingis í janúar, og þá tók ég þátt í að skrifa aðra skýrslu með sérfræðingahópi ASÍ og BSRB sem ég hveti ykkur til að lesa líka, þar sem við förum sérstaklega yfir þessa einkavæðingu á Íslandsbanka, og það í raun og veru alveg í samhengi við stefnumörkun stjórnvalda ef maður að frádregnum þessum faraldri sem kom. Það var gerð hvítbók, það var lögð upp eigendastefna sem miðaði að því að selja, það var heimild í fjárlögum til að selja þennan banka, það var minni áhersla á að selja hinn bankann, Landsbankann, og hann átti ekki að vera til sölu fyrir en að vera búið að selja Íslandsbankann að fullu. En þegar maður að fara að selja ríkiseigur, að þá mjög mikið ábyrgðaratriði hvernig það gert og hvaða verð fengið fyrir það. Og Bankasýslan sér það, þannig að pólitíkin sé haldið frá því verki, og Alþingi fjallaði það, veitti umsögn fyrirætlanirnar, en við getum sagt sem svo að við þessa umfjöllun sem byrjaði jólin og lauk núna þegar Alþingi lauk umfjölluninni í janúar og ferlið hafið, að þá fjölgaði þeim sem höfðu studdu það að ríkið myndi selja þess eign úr, það var í kringum 14-15% þegar að hvítbókin var gerð 2018, það var komið upp í 19-20% í könnun sem Alda gerði fyrir einu hálfu ári síðan,
og núna í nýrri könnun sem ASÍ gerði og einhverjar aðrir að þá það komið upp í svona 20 til 25% landsmanna sem eru hlynntir því að bankinn verði seldur. Þannig að 75-80% landsmanna vilja ekki að bankinn fari úr ríkiseigu, en það samt verið að gera það í samræmi við stefnumörkun. Nú, og þá getur maður velt fyrir sér hvers vegna verið að gera það. Og ég hlustaði á umræður á Alþingi, sem tók 8 klukkutíma þetta, þar sem að röksemdirnar voru ræddar. Það virðist vera að menn séu að gera þetta af því að þeir telja það svo vont að ríkið eigi banka. Þrátt fyrir að ríkið hafi fengið í raun og veru allan kostnaðinn af síðasta hruni tilbaka með því að fá arðgreiðslurnar úr þessum bönkum, að þá vilja menn bara losna við þessa vandræða að hún sé á hendi ríkisins. Og maður getur velt fyrir sér svona sviðsmyndum. Við þekkjum það frá Piketty og svona fjármálavæðingu heimsins síðastliðin 20-30 ár sem var upptakturinn að einkavæðingunni síðast en varð fyrir miklu skipbroti í fjármálahruninu 2008 að það að í einfaldri formúlunni R eða stærri en G, þar sé að kapitalið vex alltaf meira heldur en vöxtur samfélagsins. Það er formúlan sem lýsir fjármálavæðingunni sem hefur verið mjög ríkjandi síðustu 4 áratugi af síðustu 4-5 áratugum. En hins vegar byrjaði það að hrikta í stoðum þeirrar hugmyndafræði 2008 og við sjáum við heimsfaraldurinn og COVID það mjög skýrt vera að breytast enn meira. Það er að segja eini aðilinn sem getur bjargað og hjálpað fjármálakerfinu, efnahagslífinu í raun og veru samfélagið allt eða ríkissjóðirnir eða seðlabankarnir, hinir stóru sameiginlegu sjóðir okkar sem eru nota bene búnir að vera að halda upp í fjármálakerfum heimsins með miklum stuðningi undanfarin ár, en sérstaklega jókst það núna við heimsfaraldurinn og þá eiginlega önnur jafna sem komin upp sem einfaldlega að S stærra en M, það er að segja samfélagið stærra og mikilvægara heldur en markaðurinn. Og þetta algjör viðsnúningurinn á hugmyndunum sem voru gildandi að það ætti að minnka sem mest til samfélagslega rekstur og auka það sem að væri séð á markaði. En í miðju þessu umbreytingaferli þá erum við samt í samræmi við gömlu hugmyndafræðina að fara að koma sameiginlegar eign okkar í bankakerfinu út til enga aðila sem að eiga það og til þess að svona bæta í við efasemdirnar hjá okkur sem erum ekki svo sannfærð að þetta sé rétta leiðin að gera og ekki rétta leiðin að gera núna, að þá þar að auki mjög mikil tæknibreyting að verða eins og Lydia kom inn á varðandi stafræna peninga. Við sjáum það vera að gerast mjög hratt víðum heim að mögulega séu seðlabankarnir að fara að koma þar inn í af því að eftir að stór alþjóðleg fyrirtæki eins og Facebook og aðrir fóru að tilkynna að þeir væru að hugsa að fara að koma með rafmyntir og taka að sér hluta af greiðslumiðluninni sem bankar hafa séð, að þá vilja menn ekki þurfa að bera ábyrgð á því kerfi ef að illa fer. Það er að segja að leyfa stóru einkafyrirtækjunum að bræða en þegar það kemur upp vandamál þá lendi tjónið og tapið á stofnununum sem þurfa að bjarga. Þá sé betra að hafa eitthvað það að segja og stýra því hvernig það verður. Við sjáum þetta í Kína til dæmis þar sem núna Alibaba hætti við hlutafjárútboð. Þeir voru einn stærsti aðilinn með Alipay, rafrænu greiðslumiðluna, WeChat payment hinn stóri aðilinn þar. Við sjáum sænska seðlabanka tala mjög mikið rafkrónur, það búið að setja upp sérstaka Rannsóknastofnun hjá BIS, seðlabankastofnunin í Basel, til þess að hraða allri þróun á þessu sviði. Af því að menn vilja ekki lenda í því að þetta verði gert af einhverjum tæknifyrirtækjum einvörðungu og farið fram úr regluverkinu og eftirlitinu þannig að einhverjir geti mögulega farið of hratt og langt með það. Við sjáum stóra skandala í Þýskalandi með Wirecard, þar sem að forstjóri fjármálaeftirlitsins þar þurfti að segja af sér fyrir 2 vikum.
Þannig að í viðbót svona þessi tæknibreyting samhliða samfélagsbreytingunni sem ætti að geta látið koma fram umræðum eigum við ekki að hugsa hlutina aðeins upp á nýtt, hvernig viljum við hafa fjármálakerfið okkar nú þegar að við eigum 2/3 af því, eigum við kannski að hugsa okkur þetta sem einhverja aðra mögulega samsetningu heldur en 3 banka sem að allir eiga að vera á hlutabréfamarkaði sem við höfum prófað áður, sem að allir fara að keppast að hámarka hag hluthafa af því að kenningin segir að það eigi að skila sér í sem bestu þjónustu til neytenda en raunin sýnir að þegar illa fer þá lendir tapið á okkur öllum samanskatnefndum meðan að hluthafarnir ná hagnaðinum þegar vel gengur svo framarlega sem þeir ná að selja hlut sinn í bankanum áður en að kerfið hrynur. Þannig að ef við snúum okkur núna aftur á stöðunni hér að þá byrjað söluferli. Þingið búið að segja við viljum að það fari í dreift eignarhald, þar að segja ekki að einhver einn stór aðili getur komið og keypta bankann og við viljum að það sé bara 25–35% sem verði selt. Við viljum að litlu hluthafarnir verði ekki skertir hlutfallslega, þar að segja hinn almenni fjárfestir upp að 1 milljón nefnt sem dæmi, að hann fái að kaupa 1 milljón en þá þeir sem að kaupa stærra eða meira eða stofnanafjárfestarnir að þeirra hlutur verði frekar skertur og þar að auki sett þak á hvað þeir megi eignast mikið, 2,5–3% sagt. Þetta niðurstaðan á þinginu og mikil áhersla á þessi fjölbreytt eignarhald. Nú ef maður hugsar þetta aðeins að hvernig bara aftan á servéttu útreikning, ef það væru 10 lífeyrissjóðir, við erum með mjög marga lífeyrissjóði í Íslandi, eða 10 stofnanafjárfestar sem myndu vilja kaupa hámarks 2,5% eða 3% sem leyfilegt, þá búið að fylla upp í það sem á að vera til sölu, 25–30%. Ef að við hugsum okkur að það verði líkt og vísað til hlutafjárútboðsins á Íslandi sem að fór fram í haust, reyndar með því skilir að það væri ríkisstutt lán til þeirra, til þess að hluthafarnir vildu kaupa það á markaðnum, að þá fjölgaði hluthöfum 15.000, þátttaka almennings í hlutabréfamarkaðnum jókst. Ef það gerist aftur núna, eins og við þekkjum úr sögunni frá því aldamótin, þegar var mikil stemming fyrir því að kaupa í banka, væntanlega því að ætti að selja á góðum verði, að þá gætu 15, 20, 30.000 manns mögulega vilja kaupa hlut í bankanum. Ef þeir allir að fá að kaupa lágmarki 1 milljón, þá líka farin allur þessi hlutur sem á að vera til sölu. Ef að bæði gerist samhliða, að þá verið að tala að menn vilji selja meira en helming í bankanum allt í einu. En skoðum aðeins tölunar á bak við þetta. Ef að það eru 30.000 mann sem vilja kaupa í útboðinu, 30.000 sem eiga 1 milljón aukalega, sem inn á bankabókinni, gefur enga vexti, gott tækifæri að fá að kaupa ríkiseign sem á að gefa af sér meira arð, að þá erum við að tala 10% hluta þjóðarinnar, ef þetta eru 33.000 manns, eitthvað svoleiðis. Og jafnvel þó það yrði ennþá meira og engin stofnanafjárfestar, að þá erum við að tala að bankinn getur verið seldur til kannski 10–20% þjóðarinnar. Og þá erum við, ef maður hugsa þetta til enda, þá eru það þeir sem að eiga umfram pening, sem að eignast okkar sameiginlegu eign, ríkiseignina, bankann, og fá af því arðinn að vera að þjónusta hinn 80% eða hinn 90% sem eiga ekki auka milljón, sem eiga ekki umfram pening, heldur eru með lán og þurfa að borga þjónustugjöldin, þurfa að borga vextina sem býr til arðinn og hagnaðinn fyrir bankann og það ákveðin tegund af samfélagsstruktúr sem menn geta ákveðið að vilja hafa en reynslan af þessum 10 árum þar sem að bankarnir 2 eru búnir að vera í eigu okkar allra saman þannig að við fólki í landinu viljum ekki selja það, allavega 80% af þeim. En það mögulega þessi hinn 10, 20, 25% sem eiga auka milljón og vilja gjarnan eignast banka sem að vilja mögulega að verði seldur. Og þá getur tvennt gerst.
eftir að verði búið að skrá bankann og einhverju búin að kaupa hann. Verðið getur farið upp eða verðið getur farið niður. Ef að verðið fer upp þá mögulega var verið að selja ríkiseigna á of lágu verði. Ef að verðið fer niður þá var verið að losa ríkissjóð við þessa áhættusömu vandræðaeign og einkaaðilarnir taka af því skellinn. Nú í þriðja lagi getur náttúrulega það gerst að menn breyti áherslu við það að bankinn verði kominn á markað og þá höfum við bara þriðja dæmið, þennan eina banka sem skráður sem þá að fara í það að borga út meiri arð til eigendanna og lána út minna, ekki að sinna störfum sínum fyrir samfélagið að fullu, heldur meira að sinna hluthöfunum og þá getum við séð fyrir okkur að við sitjum uppi með þá stöðu að það verður þá einn ríkisbanki eftir, hann þurfa þá að sjá útlánavöxtinn, sjá að þjóna samfélaginu útlánum og svo geta viðskiptavinirnir ákveðið hvort þeir vilji flytja sig þá frá bankanum sem að var í ríkiseigu komin á markað, þannig að það eru 2 bankar á markaði og 1 í ríkiseigu og þarna hægt að sjá fyrir sig alls konar stærðarbreytingu þá á bönkunum. En við erum algjörlega búin að missa af umræðinu býtum hvernig bankakerfi viljum við hafa, hvernig sjáum við fyrir okkur framtíðarsýn bankakerfisins, eftir COVID, eftir tæknibreytingar, eftir það að við erum búin að fá tilbaka tjónið fyrir samfélagið af síðasta hruni, en við erum ekki búin að ákveða hvernig við viljum fá arðinn eða mögulega minnka arðinn af því að bankastarfsemi sé orðin núna í ljósi nýrra reglu gerða umhverfisins eftir hrun, orðin miklu meira veitustarfsemi, eins og Lydia kallaði leiðinlegur rekstur, ekki spennandi, ekki mikill hagnaður, heldur bara lítill, öruggur hagnaður af stöðugum, hægt vaxandi rekstri sem hæfir samfélaginu og vexti þess og mögulega getur það skila sér í lægri kostnaði fyrir viðskiptavinina. Lægri húsnæðisvöxtum sem í samanburði við útlöndum mun hærri hér en í nágrannalöndunum. Þetta umræða sem hefur einfaldlega bara ekki farið fram og rökin sem hafa verið dregin fram í umræðinni hafa verið svolítið veik á þann veg að það bara þurfi að losa ríki við áhættu en samhliða var sagt að það búið að minnka svo áhættun út af regluumhverfinu. Og nú getur ekki gerst sam og síðast en það samt augljóst af þeim eina banka sem skráður að það markmið skráðs banka og hlutabréfamarkaði að greiða arð til hluthafanna og sá arður kemur af rekstrinum. Það ekki búið að sýna fram á það sem notuð sem rök að þetta sé gert til þess að auka samkeppni á fjármálamarkaði. Hvernig eykur það samkeppnina að 2 bankar séu skráðir á hlutabréfamarkaði og 1 sé í eigu ríkisins á móti því að 2 bankar séu í eigu ríkisins og 1 sé skráður á hlutabréfamarkaði. Því það breytir nánast engu samkeppnina. Eina sem olli lækkun kostnaðar og húsnæðislána hér á landi á undanförnum árum var það þegar lífeyrissjóðirnir kom inn á húsnæðismarkaðinn og gátu boðið hagstæðari kjör en hinir 3 bankarnir og þá fóru vextinir að lækka þar og breytast. Þannig að í viðbót við þetta bendi ég ykkur á ágætisgrein eftir Gylfa Magnússon í Stundinni þar sem hann kallar hópbælingu slæmra minninga varðandi eigið fé og þar sem hann fer nákvæmlega yfir þessa eiginfjárbreytingar sem eru að eiga sér stað á bönkunum sem á markaði og sem á að fara að koma á markað. Nú, í ljósi alls þessa þá held ég að menn ættu að íhuga það alvarlega hvort að samfélagsbanki sé ekki það sem við þurfum á að halda til að auka samkeppnina hér á íslenska markaðnum, til að auka fjölbreytileikann á markaðnum, þannig að það sé ekki 3 eins bankar sem verið síðan að endanum 3 allir skráður eins og síðast og þeir hugsa það að skila hag til hluthafa og sá hagnaður kemur af rekstrinum. Það þarf að hugsa fjármálakerfi í samhengi við samfélagssáttmálann og þá ætla ég að gera svona í lokin eins og ég gerði í byrjun að vitna í gamla Keynes að þeir sem að marka stefnuna í samfélaginu eru því miður ansi oft þrælar gamalla eða úreldra hagfræðinga og
þess vegna smá hætta á að við þurfum að bíða full lengi eftir því að breytingarnar verði, en ég minni á að það mikið vald fólgið í því sem að neytendurnir hafa, þó að það séu meiri líkur á að fólk skilji við maka sinn heldur en skipta banka, að þá líka rétt að muna að meira en helmingur hjónabanda á Íslandi endar með skilnaði, þannig að það meira en bara fræðilegur möguleiki að skipta banka, og það möguleiki annaðhvort að breyta banka í samfélagsbanka eða að stofna nýjan banka. Það flókið eins og Lydia fór yfir, það kostar, það þarf að finna eigið fé til að byggja upp þann banka og það þarf að vera eigið fé sem vill ekki fá hámarkshagnað, heldur vill liggja þar í öryggi sínu og skila til samfélagsins bættra kjara í formi lægri húsnæðisvaxta til dæmis, sem nú einn stærsti liðurinn í útgjöldum heimilis hér á landi og mun hærri heldur en í nágrannalöndunum, án þess að það hafi fyllilega verið skýrt. Þannig að við höfum breytt lögunum helling eftir hrun, en þau eru samt ekki með möguleika á stofna samfélagsbanka. Það hægt að breyta með viljara. Það í síðasta hruni komu hér bankamenn sem aðstöðuðu ríkisvaldi með 3 glærum á sögðum. Bankarnir ykkar eru gjaldþrota og það ekkert sem þið getið gert í því. Ég ætla ekki að enda á 3 glærum, en sem sagt bankinn til sölu, annar, það byrjað að selja hann. Það voða lítið sem hægt að gera í því, þetta alveg í samræmi við stefnumörkun og heimildir í lögum, en við verðum líka að hugsa hið kapítalíska kerfi þannig að það hugsað þannig að það hægt að stofna önnur fyrirtæki, það hægt að breyta því og vald neytendana til þess að vissu leyti ef boðið upp á möguleikann, en lagaumgjörðin þarf að vera þannig að það sé hægt að gera. Hún ekki þannig núna, en vonandi þessi fundur byrjunin á umræðinni og ég hlakka til að taka við spurningum og vísa ykkur síðan bara í þessar skýrslur sem eru fyrirliggjandi og vonandi komast meira í umræðuna í framhaldinu af þessu.